भारताचे आनी गोंयचे थोर सुपुत्र डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स हांच्या ह्या एमिनंट डे ऑफ गोवन्स हाच्या सेलेब्रेशन म्हणटा आमी किंवा आमकां तांकां याद करपाक तांकां ट्रिब्यूट दिवपाक हांगा जमले आसा. आमचो गोंयचो सुपुत्र डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स आनी आमचें गोंय व्हड नांव व्हड केल्लेंच आसा, कारण ते ज्या वेळार पोर्तुगीज हांगा राज्य करताले आनी त्या वेळार आमच्या गोंयचे विशय आसात, आमचे रायट्स आसात, तांच्यो रिस्पॉन्सिबिलिटी गोंया खातीर आसात, हे भिनासतना very courageously, very bravely he fought in Lisbon for getting all the rights which the Goans were in need at that time. पण त्या वेळार स्वातंत्र्याची, भारताच्या स्वातंत्र्याची तितक्या मोठ्या प्रमाणान संकल्पना नाशिल्ली, but he was the one person before formation of Indian National Congress who fought for the freedom struggle. He raised these issues on a foreign land representing Goa. म्हूण खूब बरें दिसता की he was not only a doctor of medicine, but he was a doctor of law also, I would say, because the way he represented Goa आनी जशें ताणें आपले नॉलेज थी आपले रायट्स मांडले, त्याच बरोबर he was a great economist, he was a great philosopher, he was a great writer also. ताणें कांय कादंबरी आमच्यो बरयल्यो त्यो आज पर्यंत आमचे आमी it is a treasure in the history of Goa and in the history of world. हांव ह्या खातीरच ह्या व्हडल्या मनशाक आयज आमच्या नावेलीचो तो सुपुत्र तांकां याद करपा खातीर, तांकां ट्रिब्यूट दिवपा खातीर आनी तांणी घालून दिल्ले जे धडे आसात ते आमी आमच्या आचरणान भितर हाडपा खातीर, आमी आमच्या भितर ते कांय गूण घेवपा खातीर आयज भुरग्यां मदीं, स्कॉलरां मदीं, रिसर्चरां मदीं तांचे जे ग्रेट वर्क आसा तें पावोवपा खातीर आमी हो मनयतात. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर लुईझीन बाब फालेरो, तांणी तांचें नांव परत एक फावटी भुरग्यां मदीं हाडपा खातीर खूब कश्ट घेतले. 40-50 वर्सां ह्या मनशाच्या फाटल्यान तांची जी लिगसी आसा ती मुखार व्हरपाचे प्रयत्न तांच्या वटच्यान जातात. ही स्लोगन वॉज म्हणजे transfer of power from masses classes to masses, म्हणजे लोकां कडेन वचपाक जाय. ते class of people should not rule us, the mass, the people who have come from the masses, who represent the masses in a true sense, should rule, should be in a position to give us justice. हांव ह्या वेळार नावेलकार तशेंच आमचे सगळे गोंयकार आनी गोवाज एमिनंट डे ज्या जाग्यार आमचे फारिया, आमी आज ज्या रस्त्याचेंय नांव दिल्लें आसा आबे फारिया, हे ग्रेट आमचे फ्रिडम स्ट्रगलान भितर जाणें योगदान दिल्लें आसा आनी गोंय खातीर गोंय करपाक महान जांणी वावुरलेले आसात तांच्या सगळ्या आत्म्याक शांती लाभूं आनीक तांचे जी स्फूर्तीदायक प्रेरणा आमचे मदीं येवनी इतकेच मागता. आयचो दीस एक खेरीत दीस जावन आसा, कित्याक गोंयकार आख्या संवसारांत आयज एमिनंट गोवन्स डे म्हूण मनयतात. कित्याक आयज न्हय फक्त डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोमीश हाचो जल्माचो दीस, आबे फारिया हाचोय जल्माचो दीस आनी डॉक्टर दावजी लाड हांच्या मरणाचो दीस, देखून it is known as a eminent Goans day. We started on this day 40 years back when the then governor Dr. Gopal Singh and Archbishop of Goa, Archbishop Gonsalves, inaugurated a children's park here 40 years back. They put a foundation stone for a library of Dr. Francis Luis Gomes. Today that library, which is constructed by me side of this, is one of the best library not only in Goa but in India. So we are celebrating this day every year, but this year I am very sorry because you can see the fruit of development all around. The buildings have come. The PWD National Highway has forgotten to clear the drains, so the water is getting accumulated for the last 2 years. So I will request Honorable Minister, I must today say, as conveying thanks to you, I am very grateful to the Honourable Chief Minister also because he helped us in a big way in getting this project started, and he is supporting us all the way. So my best wishes to the people of Navelim, to the people of this country, because he was not only a freedom fighter, he propounded the concept of national freedom for India 35 years before Indian National Congress was born. When he said, I was born in the East Indies, once the cradle of poetry, philosophy and history, today is lying in ruins. I ask for my country light and liberty.